Tabok ang jugali lamogjak nirong wasogoi tongbai khana ok bwrwi tini jugali beng thanai hinui sochoi nai tongbai jani blog ni chini scooty start khlaikha tabok chung thanglai ani nalai tongo sonirok no aro jaga sogosi khulai dakisi nirok nugui nyung sibai khana takchung bor jaga o sopaijak tabok matar bari ni bera dogan o sopaijak tini chung matar bari o phaimani hingkheno nirok ni support tei hangjakmung bai 1k subscriber kamani bagui chung tini matar bari o khulungo ni phailaimani nirok ano teibo support khlai di tei ani video no chayoi nai tongbaijadi bising sak sana bai video khlaina kha naidi yang side o ani bwsai beton roi tongo bera paimani takchung matai khulunglai sinai hinai baidi bwswk line kolog ekdom main road ni simisi line ma rongo satung bai belai kutung ukulok tei ani bwsai ano camera khlai tongo ekdom main road ni simi line rongjak ani bwsai no sati bo nairok phaigra siding hingsi mahung si o satung tungmani ani bwsai sati naini thangsani saksana kisa video chagui kha satung bai belai kutung nukha nani rok ani gana o khoroksa okra borok bachajak bo bai bi kok sai belai tongthokha norok nukbai khana ani mwkhang bagi mijili tongkha belai satung kutung tini amo wngkha sakani simi tolani views yang bwskang dige bwnadi bwswk line kolog ukulok dige bwnadi ekdom main road ni simi si line rongjak matai khuluni phaiba kisa kosto ma kha tabok chung saka jora sok phaila hadi bwskang ni line bwswk kolog yang ang bo sak paili khe sati bai camera bai posa bai khe bachajak tuluk bwskang agogoi tongo yang space kotorma tongma rok swnamnai sidau uloba amo khe boli romani jaga jara boli gwnang rok o jaga pai buthuko tongphio nai wansaro boli romani jaga no tongma khlaijak thon podda roi si cover khlaijak tei boli romani nogi achuk khe asuk soi wansaro oi Ganesh amole barok bali ha suruh pungkan kan bani pasar le bani kemilain ni pasar tunggu tongro deh kumat sini kan Oros rai belum phalai tongbaio video sagui ang hege netabo laina pasai tongphila ha tini satung ashuke tongkha tini satung degree ingkha 39 degree celsius belai ni satung kutung ekhon jotto kosto khe pasai tongbaio wansarok ma sini borok sini yang le tadi bwskang dige busu borok bir samosto khe pada khamra sagmano tadi busu borok kebang pada kalai jakok
bangmani naidi asa kosto kosaba rawani saksano kosto ni bisingo na hade bisak zama angkisa kolor maya kaba kosto nga angke berak lai tongo sotong ma asok ke bama kong wansak nadi kong wansak asok ke borok beri yang bisa kan matai makan sama kau saja borok bang mana Boy, babi sing bisa hai sama belah tani. Kan pun sama naik di bising bisa hai sama belah wajar. Dua Korea dua. লাইন দিছি মামা পুঠানি আগে ফেকেছা না লাইনে আছে কইলে আমার পিছনে কেউ নাই কই হ্যাঁ না আমার পিছনে ওই আমরা টাইনে দাঁড়ায় আছি হ্যাঁ ওই হ্যাঁ না আমার পিছনে কত লাগে গদি দি পারি না ওই হ্যাঁ না আমার পিছনে তো হ্যাঁ না আমার পিছনে তুই কি তা করে এটা লাইনে আয়া দাঁড়া এখানে লজ্জা নাই আমরা উপদল কারণটা লাইনে আসলাম হ্যাঁ লজ্জা নাই তার আমরা লাইনে দাঁড়াই বোট এখান থেকে আমরা ওই নিচে থেকে দাঁড়াই এসে আবার কই লাইনে লজ্জা নাই একদম তোমার এই দেবতা কাটবো জানো না লাইনে দাঁড়াই অনেক কষ্টে দাঁড়াই আমরা কই নিচে থেকে দাঁড়াইছি এখানে দেখো তাবক মতাই রকমই পাই দ্র তাবো নির না yang সাইতে ফোন নাই Omong kena pukiri, oh ya tiak suwi kasar jangan lama. Yang tadi belai lain kalau apa sih yang tadi kali ya tiap bahasa site sih sang lain pun kasih. Mata kuno itu nona hodi, orang montir kuri wish itu mak kuno. Sekarang belai kotong serai kuno jarak hanya rak, hari kos tu mabel hati. Nụ tùy tao bó tùy xịt ra ba ui tùy tao không có tùy tao he ôi Itu dah lah. Satu daerah tu. Ni semua tak kumbai kah? Tak kumbai kah? Mana ada sungkap kah? Mana sungkai tinggi? Hamil kasih saya. Jalan tu sabar tu live dah. Kamera pun sungkap sepiarnya kerana kamera. Tabuk semua tak kumbai. Boleh dapat bayar kalau ini sentuh sok aja, yang anu yang bayar amat dengan tang aja, yang anu besar kan kamera kelai tunggu, omong ke tolan sini sekarang views, nah ini pura tiga kali, ini pura le jaga sisa lain log money, tapi pura kali. Kagus kasih nol, islet bunga. Bunga ada toro. Aroma bela, aroma ada itu bela senol. Mana jamalak? Toro kagus susunya, omnya. Tabuk sempera tu kan, sini jutaan ni phalejak. Sama posa packing kalai roh naik dong bo, boni tokri nak bonar senai, posa nak seno packing kalai roh senai ta. Tak amas roh ni auto phala ha, ane bukan tu auto baitang baisne brok, kesenggat aku skuti baitang senai, show ni roh cewek naik dong badi ane blog no.